bodaboda nigo basemiri nigo basemigwe gotancha gotumekwa abanasiasa ase okoreta chiburaburu na goturubania omorembe. Mwanasiasa Jimmy Peter Momanyi oyio okorigia ekerogo ki'obogavana ime ekaunti ya Kisii nigo achakire ecampaign yogotarera abana bodaboda ime ekaunti eyio na korwa obosemi obwo ase rituko ria rero akore etare yaye ime ya Bomachoge ase aumerana nabana bodaboda anene ba Kenyenya na Riokindo ase boigo abache ase abachangera na kobasira. Jimmy nigo atebire ecampaign gose omoroberi oyio bw'omorembe gochia ase abana bodaboda nigo orachie goikeranigwa ase ecounty yonsi ya Kisii. Ekiagera abana baito batumekire bobe. Bono omwana oyo oitwe moino aa, obe omogambi oyo omoitete, are gocha oo ogerete omwana oyo agaitwa. Inki gaki are gocha gotebia abanto ororo? Bono omonto orarire inse, aa kegento eki nkeria ekibe? Nkeria eki'obosooku? Inche bono ntagete koreta eapproach eng'ao, goikaransa na bodaboda, mbaebererie ng'a abana baminto, bogotebigwa Ogende goita omwana omino oitere amanyinga. Bwata ebesa, suka moino aria, kende okane ebituma ime, genda akagora chinche ikaranse. Nere nabana bodaboda bonsi pi ng'aki batige gotumeka babe abanto abaya, naende bagocha goika aa ekero twasoire emari ecounty, Tobabeke chigasi chingiya, ribaga chi'okoegwa emegango, emete y'amakombe, bateebigwe ng'a bwata engori, na chibango iga, sangereria ebinto, baire endagera rikori. Ere buya gose ere bobe? Abana baito baria mwatorangeria gocha koa boda boda, nabasabire tiga gotumia emete y'abakunde goita abaiso na abanyoko. Ase engencho y'okong'ainwa. Bono nabasaba, ekio negento egekong'u sana.